mees seilab laevaga ja noh, nimetagem teda siis, ma ei tea, Helmutiks aine. Seilab ta laevaga ja laev läheb karidle. No perses, kuidagi ulbib mingisuguse saarekese peale ära ja vaatab, mis nüüd saab. Et vaatab saare peale, eks karimehk. Nii. Läheb siis esimese ette juhtu võrd, ma ei tea, kutsum teda, ma ei tea, Valtreks äkki. Okei, okay, läheb siis Valtri juurde, saavad seal tuttavaks aine. Ja Helmut küsib, et kuule Valter, jube jama, kõht on nii kuredi tühja. Aine. Süüa juu on siis arve midagi, raudse mingi banaani või midagi. See samun... Valter ütleb talle siis, et no, jah, vaat, lähed natuke sinna poole, seal on piimajagi ja lähed sealt natuke vasemale, seal on pudrumägi. Korras. Läheb sinna, vaat, ongi, jumal normaalne. Sööb joob kõhu täis ja ärkab siis, ja tuita natuke, siis lihtsalt tead nagu vedelema kuskile. Ja. Ärkab mingi aja pärast üles, siis läheb oma semu juurde ja ütleb, kuule, kuule, siuke väga delikaatse mure ka, et kuule, tead, noh, seda, noh, vanainimest asja tahaks ikka. Aga see mu ütleb, et nagu naise meil ei ole, siis nagu meil on üks kuradi võlutünnsi. Tünni ei sõna uke. Pistad kuradi johma sinna sisse ja on kohe, ne? Ja siis kohe on korralikult. No läheb ja pistab siis kuradi jorri sisse ja täitsa lõpp, no. Ludinal läks lahti, ne? Läheb küsib uuesti, kurad, võib veel või? Jah, nii palju kui tahad, nii palju kui tahad, arvilt see põena. Läheb jälle, pistab kuradi jorri sisse, no jälle ludinal lahti. No mis sa teed, ne? Nii võlutünn lihtsalt, ne? Läheb siis uuesti semmoodi ütleb, kuule. Ma tahaks ka terveks laupäeks seda tünni kinni panna, et saab või? Sõber hakkas nuputa, mõtleb, et laupäeva, ei sina ei saa. Aga miks mõtta, liiga palju sai või? Ei, asja pole suugi selles. Nimelt vaata, laupäeva on sinu võrd tünnis olla.